Hello dear students, in the last lecture we have discussed viruses, plant virus and animal virus, and today we are going to discuss a structure of bacteria. So let's start it. So bacterial cell structure. It is organized into three categories. One is internal structure, then cell envelope and external structure. Let's see what is included in internal structure. So internal structure consists of cytoplasm, nucleoid means it's its DNA, then bacterial chromosome, plasmid, ribosomes and storage granules. Then cell envelope, it consists of cell membrane, peptidoglycan, cell wall or an outer lipid membrane which is only found in gram negative cells और बैक्टीरिया, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, ऐसे दो बैक्टीरियाज होते हैं. देन एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स विच इंक्लूडेड फ्लैजेला, फेमरी, सेक्स पिलस और पिलाई एंड ग्लाइकोकैलिक्स. Friends, this bacteria is single cell structure and it is prokaryotic in nature. We human, then plants, all these organisms are eukaryotic in nature, but bacteria and viruses are prokaryotic in nature. Okay, then ये बैक्टीरिया होते कहाँ पे है? So they can live in soil, they can live in the ocean and also they can live in the human gut. ह्यूमन के गट में भी बैक्टीरियाज होते हैं. सो बैक्टीरिया और ह्यूमन का जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके का है. गुड बैक्टीरियाज होते हैं और कुछ बैड बैक्टीरियाज होते हैं. जो गुड बैक्टीरियाज होते हैं वो बेनिफिशियल होते हैं फॉर ह्यूमन, जैसे कि दूध से दही बनाना, ये बैक्टीरिया का काम है. सो दही इज़ फॉर गुड फॉर हेल्थ, योगर्ट. देन बैड बैक्टीरियाज जो होते हैं they can cause pneumonia. So this relationship with human is very complex. Sometimes it is beneficial for us and sometimes is hazardous for us. So ये बैक्टीरिया सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, ओशन में प्रेजेंट होते हैं एंड देन इट इज़ प्रेजेंट इन ऑल्सो ह्यूमन गट. नाउ दिस बैक्टीरियल इसका स्ट्रक्चर हम देखेंगे. इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है, सेल एनवेलप क्या है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर क्या है. सो here in this diagram you can see, if you see the internal structure, it consists of chromosomes. These are the ribosomes, this is the nucleoid and plasmid. अब ये plasmid क्या है, it's a kind of a DNA. और जब बैक्टीरियल मल्टीप्लिकेशन होगा उसके बारे में हम पढ़ेंगे कि रिप्रोडक्शन कैसे होता है. सो उसमें प्लाज्मिड के बारे में बहुत ही डिटेल में हम बात करेंगे. सो दिस इज़ अबाउट द इंटरनल स्ट्रक्चर. नाउ सी द सेल एनवेलप. इट कंसिस्ट ऑफ अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड अ सेल वॉल, पेप्टिडोग्लाइकन सेल इट इज़. देन सी द एक्सटर्नल स्ट्रक्चर. इट कंसिस्ट ऑफ दिस प्रोकैरियोटिक फ्लैजेलम. देन इट कंसिस्ट ऑफ दिस स्लाइम लेयर और कैप्सूल. देन इट कंसिस्ट ऑफ दिस पिलाई, sex pili. Then this bacteria is having different kind of shapes. It may be rod in shape, it may be filamentous or capsule shape. So let's talk about it. So bacterial appearance, its size is varies from 0.2 micrometer to 0.1 millimeter, and most of the bacteria are 0.5 to 5.0 micrometer in size. Then shape. So बैक्टीरिया के डिफरेंट काइंड्स ऑफ शेप में भी पाए जाते हैं. कोकस होते हैं, देन रॉड शेप, स्पाइरल शेप, फिलामेंटस एंड वेरियस ऑड शेप्स आर देयर. देन इन बैक्टीरियाज की अरेंजमेंट कैसी होती है. दे मे बी इन क्लस्टर्स, टेट्राड्स, सैसिना, पेयर्स एंड चेन्स इन फॉर्म. सो बैक्टीरिया के जो है वो डिफरेंट साइजेस होते हैं, शेप्स होते हैं और इसकी अरेंजमेंट इस तरह से होती है. नाउ लेट्स सी इन दिस पिक्चर
these are the rod shaped bacteria, these are the cocci, these are the spirochetes, these are the spirulum, then these are the filamentous bacteria, and these are the square, means some odd structures are there of bacteria. Various kinds of shapes of these bacteria present in this system, and these all kinds of bacteria are present in various locations, like it may be present in, as I said, in soil, bacteria are present in ocean, and also in the human gut. So this was about the shape and size of the bacteria. Now let's talk about its cell wall, means also we are talking about its structure. So it's a rigid external covering which is consist of peptidoglycan layer. Now what is peptidoglycan layer? Peptidoglycan क्या है? It consists of amino acids and sugar molecules. I have to talk about one thing, that is biofilm. Have you heard about biofilm? इट्स समवॉट वियर्ड थिंग, बट अगर आप ब्रश नहीं करते हो तो आपके टीथ पे जो येलो कलर की लेयर फॉर्म होती है, दैट इज़ बिकॉज ऑफ दिस बैक्टीरियाज. अगर ब्रश नहीं करोगे रोज़ तो वो हथौड़े से भी नहीं टूटेगी, इतनी थिक लेयर दिस बैक्टीरिया कैन फॉर्म. Again you have seen the buckets, the stickiness around this bucket is nothing but the bacteria, and it's this peptidoglycan layer, means उसमें क्या है, वो शुगर है, एक प्रोटेक्शन बनाते रहते हैं बैक्टीरियाज और वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं. इसके वजह से वो जो है ना स्टिकीनेस, वो येलो कलर्ड फिल्म जो है वो बनाते हैं, उससे कहते हैं बायोफिल्म. सो दैट वाज जस्ट जनरल नॉलेज. सो let's back to the cell wall. So it is rigid external covering. Then what is the function of this cell wall? It gives shape to the organism. Obviously it protects from osmotic lysis. Then peptidoglycan, और इसे murine layer भी कहा जाता है, it contains two sugar derivatives and different amino acids. Yes, as I explained you. So the name of this N-acetyl muramic acid, that is NAM, and N-acetyl glutamic acid, that is NAG, NAM and NAG, just remember it. See, these are the two sugars, NAM and NAG, and amino acid कौन से होते हैं? D-glutamic acid, D and L-alanine, then mesodiaminopamelic acid, that is DAP, DAP. Now gram positive cell wall, it possesses peptide interbridge, that is made up of glycine. Glycine is an amino acid, and gram negative cell wall lacks it. gram negative bacteria में वो नहीं होता है. As I said, bacterial cell wall is made up of NAM and NAG, these are the sugar, and amino acids. So L-alanine, D-glutamine, DAP, all these are amino acids, and this is the sugar and this is the amino acid, then this is the second sugar and this is the tetrapeptide amino acids. So there is a bridge between it, so it is the interbridge, maybe several additional as here. Now see the structure of gram positive cell wall. It consists of, this is the peptidoglycan, this is the periplasmic space in between plasma membrane and peptidoglycan. The interspace is known as periplasmic space. Then there is different kinds of acids are there, lipoteichoic acid and teichoic acid, and these are the integral membrane protein present in this plasma membrane. So this is the structure of gram positive cell wall, gram positive bacteria की cell wall. This is the gram negative envelope. The gram negative envelope, it contains these integral membrane proteins, in which the important protein is porine protein. Then it is consist of this outer membrane, and this is the plasma membrane, in which there is a periplasmic space and peptidoglycan. This was about the cell wall. Now let's see the cell membrane, that is plasma membrane. It consists of, these are the integral membrane proteins, on which there are presence of, these are different kinds of proteins, these are the carbohydrates, and this is the lipid bilayer. So this is the structure of cell membrane or
साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन जो बैक्टीरिया में प्रेजेंट होती है. देन सी द स्ट्रक्चर ऑफ फ्लैजेला. देयर आर 3 parts: filament, basal body and hoop. Filament is known as the flagellum, which is 30,000 to 60,000 daltons. Then basal body of gram positive bacteria have S and M ring, and gram negative bacteria have L, P, S and M ring. Now these flagella are for the movement, for the motility. Now these flagella are very thin. These are thread-like appendages extend outward from CW and plasma membrane, that is cell wall and plasma membrane. Now the main function of this flagella is motility. These are slender and 15 to 20 micrometer. Then flagellar arrangement in bacteria. अब अरेंजमेंट कैसी होती है फ्लैजेला की? बहुत सारे फ्लैजेला डायग्राम से आपको पता चलेगा. मोनोट्रैकस मीन्स इट इज़ हैविंग ओनली one flagella at one end. Flagella at one end. And इसका example है Pseudomonas aeruginosa. Then second is Lophotrachus, means at one end cluster of flagella are present. सेकेंड डायग्राम आप देख सकते हो, एक ही एंड पे नंबर ऑफ और क्लस्टर ऑफ फ्लैजेला आर प्रेजेंट. और इसका एग्जाम्पल है Pseudomonas fluorescens. Then third one is Amphitrichus. It is single flagellum at one end. Sorry, actually यहाँ पे 2 ends चाहिए. Single flagellum at 2 ends. Then इसका example है Aquaspirillum serpens. Then fourth one is Peritrichus. मीन्स फ्लैजेला ऑल ओवर द surface, कहीं पे भी हो सकते हैं. सो इसका एग्जाम्पल है Salmonella typhi, which causes the typhoid. So this was about the flagella. Now let's see the pili, or it is also known as the femri. So it is the hair-like projections of the cell wall which is having a role in sexual conjugation. अब हम जब रिप्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे तब आपको समझ में आएगी ये सब बातें. The another function is the adhesion. It adhesion to host epithelium, means it remains stick to the another thing. So these are the pili, that is femri. Now capsules and slime layers. These are present outside cell envelope. It is not a defined structure, but it is the slime layer or glycocalyx भी कहते हैं इसे. Then usually it is made up of polysaccharide and often lost during in vitro culture, and it is protective in vivo culture. अब in vitro culture क्या है, in vivo culture क्या है? अगर हम बैक्टीरिया का कंजुगेशन जो है वो एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं, लेबोरेटरी में कर रहे हैं, तो ऐसे प्रोसेस को इन विट्रो कहा जाता है, जो एक्सपेरिमेंट्स हम करते हैं लेबोरेटरी में. लेकिन जो नेचुरली जो कंजुगेशन होता है, सो इसमें ये प्रोटेक्टिव होते हैं. देन दे प्रिवेंट द सेल फ्रॉम फैगोसाइटोसिस. मीन्स if something is there which is phagocytosis, means उसे वो क्या कर रहा है, किल कर रहा है. if something is there which is killing the bacteria, so ये जो slime layers है ये काम में आती है कि वो उसे phagocytosis ना हो वहाँ पे. so that was about the structure of a bacteria. In the next lecture we are going to discuss about the nutrition of a bacteria and its reproduction. Till then, see you. Thank you so much.